Bilakgipaoni cha·ani ong·kata, cha·aoni chi ong·kata. Iara skango Samsonni agangipa katta ong·a. Rimchaksotaia sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Nisoenga na·simang Am·beng Ku·rang YouTube channel-ko. Angni bimingkon Malnit R Marak minga. Dakemingna da·albayan changsatai na·simangna interview video-kon ra·bataienga. Ian brigipa ong·enga, episode brigipa. Dakemingna na·simang da·aloba interview video-rangko niangna gita man·gen. Na da·ode ian saksa an·chingni mamatang ba sanibade adatang sanibade maiba dakerang nangnaba donga. Dakemingna ian Saldogrim YouTube channel-ko da·alde na·simangna interview ra·emona mesokatna gita sikenga. Dakemingna bang·ede anga sing·jawa, maina bang·e sing·genchimode video-rang bakulgen, unode na·simangba nianio arat kal·genmo. Unigimin na·simang skip ka·gija video-rangko joljol nibo. Dakemingna rimchaksoa Saldogrim YouTube channel nang·ko, ia angni Am·beng Ku·rang YouTube channel-ona. Dakemingna na·a nang·niko anga sing·na skang, nang·ni skanggipa songko aro nang·ni bimingko talachengode, anga nang·ko mitelbegenmo. Angni biming Nepson B Marak ong·a. Nepson B Marakni minga. Aro angade Rabagri songo da·o dongenga. Rabagri songo jik dongdiba. Indakemingbana angni atchiram songde angni ma·apani songde Apalchisikri bang·e chel·ja. Rabagri Apalchisikri. Kali ia chi mangmangsan dongpenggrikaia. Indima Rabagri bang·batan ma·sigen, Rabagri parish-kode, Rabagri parish-ni sambaon angade donga. Mitelbejok nang·ni songko aro nang·ni bimingko talatanina. Ian skanggipa question ong·gen, one question mo. Na·a una nisoenggipa sakantina talatpachina anga nang·ko mol·molatenga. Ian skanggipa question-de ian Solokni agana, Solokra nimo. Solokni agana. Dakemingna nang·ko anga sing·ainaha. Na·a nisoenggipa sakantina aganatpachinamo. Sing·namo. Bilakgipaoni cha·ani ong·kata, cha·aoni chia ong·kata. Iara maiko miksonga? Na·a nisoenggipa sakantina talatpachina. Ian bilakgipaoni cha·ani ong·kata, cha·aoni chia ong·kata. Ia kattara skango Samson, bilakgipa Samson, singho mangsaming dakgrikaha. Unon ua singhoko so·otna gita man·aha. Indakemingbana so·otiming, ua singhoni skoo bijarang sa·aha. Ua bijani sa·ako ua cha·na gita man·pilaha. Unon ua uni ripengrangna ua solokko on·aha. Bilakgipaoni cha·ani ong·kata aro cha·aoni chiani ong·kata. Indakemingbana ua solokko ua on·aha. Ua kattara skango Samsonni agangipa katta ong·a. Mitelbejok nang·ni nisoenggipa sakantina talate on·anina. Dakemingna da·ode ian next question ong·na gita sienga. Dakemingna next question-ko nang·na sing·gen, ian gnigipa question ong·gen. Na·a nisoenggipa sakantina nambate aganatpachina. Dakemingna nang·ni YouTube channel-ko kulianio mai namgniko na·ara man·a aro mai namgniko na·ara nikskaa? YouTube channel-ara ian mingsa an·chingna janggi tangani cholko ong·a. Maina aro an·chingni maiba nanganiko an·chingna songsarna aro a·gilsakna uiatani, uiatpaani gitaba ong·a, aro changa sapaniko on·gripaani gitaba ong·a. Uni gimin YouTube channel-ko chalaengo anga bang·a namgnirangko nika. An·ching da·ororo bari baganrangko dakeming janggi tangna bang·en neng·angengaha. Guerangba siangengjok, an·ching guerangni sianganikoba nika aro rokom rokom. Indake golmoris ong·kan, je ong·kan, dake bari baganrangna an·ching bang·e ka·dongani dongjaha. Uni gimin ia YouTube-ba mingsa an·chingna dakchakani gita ong·a. Uni gimin bang·a manderang YouTube chalaimingbana janggi tangna gita man·enga. Uni gimin angaba YouTube-ko kuli nipana sikaha, indakemingbana kulijok, indakemingbana angni channel-de Saldogrim TV inebana angaba kuliaha, maina angara ja·manchake kuliani gimin, aro ang ripeng sakantirangde skang skang kuliani gimin anga bisongan angko saldunaba donga, inebana saldugrimchina, inebana saldugrimchibini donaba dona. Angde inebana da·o anga baita ja·dokrangon anga monetize ka·na man·aha, indakemana da·ode Google AdSense pin gimikkon matchotaha, matchotade, indiba da·o anga dollar-nasan rikna nangengachim. Indiba na·simangni support ka·aniko angaba nangenga, aro manderangni support ka·aniko nangenga, indakemana angko dakchakgipa sakantikon anga mitelna gita kusi ong·a, maina na·simangba mikkangchi YouTube-ko chalaina gita krengangbo, indakemana angade dal·gipade ong·pakuja, indimangba bang·bata an·chingni wilwilaon nikenggipa YouTube-o bang·a mingsinggipa YouTuber-rangko nikenga, uamang an·tangtangni channel-ko chalae bang·a janggi tanganio bang·a dakchakanirangko man·enga. Uni gimin, an·ching bari bagano ka·donge janggi tangaijana ia YouTube-oba an·ching iaba bagan mingsa gita ong·a, uni gimin an·ching YouTube-naba krengnamo, iade an·ching maina phone-ko an·ching recharge ka·en galenga. Recharge ka·e, jagimikna recharge ka·eba maming man·dapani gri an·ching indin gipinni video-rangko nie galenga, uni gimin an·ching man·a dipate an·ching YouTube-koba krenge kam ka·angnamo. Mitelbejok nang·ni nisoenggipa sakantina, chakchikgija talatani gimin, mikkangchi nang·ni janggi tanganina Isol bang·bee pattiani ong·china. Da·ode ian gittamgipa question ong·enga, na·a gittamgipa question-na nisoenggipa sakantina talatpachina anga nang·ko sing·atna gita siengamo. Question number 3, pekgipa ringa cha·aniko dakon na·ara mai dake nika? Ian pekgipa ringani aro cha·anirangko jakkalon angade maming namgniko nikatja. Indakemana be·ennaba, be·en bimangnaba maming namgni dongja. Aro an·ching songsarni gita niatoba bang·a kratcha·anirangko ia pekgipa ringaniara ra·bana gita man·a mandena. Basakoba ong·siani aro kratcha·ani dakgiparangko ra·baa. Uni gimin anga ia pekgipa ringaniko jakkalode, maming namgnikode nikatja. An·ching pekgipa ringaniko ringanichi basakobade kratcha·gija rokom maiba dakgiparangona sokanggen. Uni gimin na·a jensalo peka namaha unode na·ade indake dakan, indake dakan ingipako koborko man·jaode na·a ja·mano an·tangan kratcha·pilgen. Ian dakgiparang kratcha·onaba dilanga. Aro nikatenga an·ching bang·bata manderangni pekgipa ringgiparangni, pekgipa ringanirangko ringgiparangni nokdangrangko ong·siaona sokanga aro golmalona sokanga. Basakobade jikti galgrigarangonaba sokangpila. Ia dake pekgipa ringanide namgnide dongja. Uni gimin angade pekgipa ringanikode name nikatja. Mitelbea nang·ni talatanina, degimina ian joljol sing·atenga. Bang·bata mandean ia pekgipa ringa cha·aniko dakon aro pekgipani aganon chukosan janapata. Iarangara chusanma ma gipin gipin, jekai sada biri ba drugs ba cigarette dakgiparangba pekgipani dolong ga·akama, na·a nisoenggipa sakantina talatpachina anga nang·ko mol·moltengamo. Mitelbea, indakemana pekgipa ringani cha·ani, uan an·chingni be·en bimangna namgni dongja. Pekgipa ringani cha·ani ian chu, biri, cigarette aro gue, ian dakgipa rokom rokom ringani cha·ani, ganja dakgipa, sikar dakgipa, iarang maming be·enna namgnikode anga nikatja. Indakemana batesa be·en bimangna ong·sianiko ra·baa. Jedake pekgipa ringani chu iarangara pekani ja·mano rokom rokom kratcha·aniko ra·baa. Aro ia biri, cigarette dakgipa aro gipin ringanirangba uandake be·en bimangna namgijanikosa ra·baa. Be·en bimangna namgnide ong·ja ine angade nika. Mitelbejok nang·ni talate on·anina, nang·ni janggi tanganina, Isol bang·bea pattiani aro dakchakani ong·china, angni ska aro bi·a. Amen mo. Dakemina da·ode ian mingsa nang·ko sing·atna namenga. Ian last question, ian brigipa question ong·gen. Degimina Garo Hills to sako niksengbatenga ba niksengengamo? Garo Hills-o niksenggipa dingtang dingtang bang·a. Niksenggipa an·ching nikatna man·gen, YouTube-ni gita mingsinggiparangkoba nikatna man·gen, aro dingtang dingtang politics-ni gita mingsinggiparangko nikatna man·gen. Andakemingbana angni chanchiani gita, angni niksenggipako nikatani gitade, an·chingni Garo Hills-ko dilenggipa, Meghalayako dilenggipa Meghalayani CM, an·chingni CM Pa Conrad Sangma, uan da·o Garo Hills-o mingsing minggamako man·enga, mingsingenga. Miteljok nang·ko chakchikgija angni interview-na re·baani gimin aro angni YouTube channel-ni through na·a angni question sing·aniko aganchakani gimin. Degimin na·a mikkangchi una bateba nambate an·tangko tarichina nang·ko mol·molatenga. Degimina jemangan ia Saldogrim YouTube channel-ko re·angkujachim ba subscribe ka·kujachim, na·simang re·angemingna subscribe ka·e dakchakpachina anga na·simang sakantiko mol·molatenga. Jekode na·songni ba na·simangni dakchakanichi uaba dal·rorogipa aro chrurorogipa ong·na gita man·gen. Na·simangni support-ko nangenga. Mikkangchi aida namname video-rangko tariena gita na·songni dakchakanichi bia derianiko man·na gita man·awa. Degimina na·simang bina support-ko ka·pachina sakantiko mol·mole ia video-ko donenga. Jemangan ia dakgipa video-rangko namnikachim like aro subscribe ka·e donpachina gital gital video-rangko na·simang niksona gita mo, sakantikon mitela.